Psalam 41. Blago onome koji razumije ništemu. Gospod će ga izbaviti u zli dan. Gospod će ga sačuvati i poživit će ga. Biće blažen na zemlji. Nećeš ga dati na volju neprijateljima njegovim. Gospod će ga ukrijepiti bolna na odru. Sasvim mijenjaš postelju njegovu u bolesti njegovoj. Ja vičem, Gospode, smiluj se name, iscijeli dušu moju, sagriješih ti. Neprijatelji moji govore zlobno za mene. Kad će umrijeti i ime njegovo poginuti? I ako ko dođe da me vidi, laska, srce njegovo slaže u sebi nepravdu i otišavši kazuje. Šapću o meni među sobom neprijatelji moji i misle mi zlo. Zla stvar dođe na njega, legao je, neće više ustati. I čovjek mira mojega, u kojega se uzdah, koji jeđaše hljeb moj, podiže name petu. Ali ti, Gospode, smiluj se name i podigni me, a ja ću im vratiti. Potome ću poznati da sam ti mio, ako se ne uzraduje neprijatelj moj nadamnom. A mene cijela sačuvaj i daj mi da stojim pred licem tvojim dovijeka. Blagosloven Bog Izraelov od vijeka do vijeka. Amen. Amen.